Ntawm no yog ib tsob paj iab qaib. Muab rau kuv thaij peb lwm tab sis tsis hnov kuv lub suab hais lus kuv rov qab thaij dua. Tsob paj iab qaib ntawm no nws zoo siv ua tshuaj txhaum na. Xws li thaum tus neeg ntawd nws tau khaub thuas uas koj tsis paub tias nws tau khaub thuas lawm, koj muab zaub mov rau noj txhaum lawm, ces nws lub plhu kub kub ci ci liab liab ntawd, ces koj muab tsob no coj los lov rhaub haus tag ces ib pliag ces qhov kub kub ntais ntais lub plhu ntawd nws ploj lawm. Kuv xav tias ntshe lam hais xwb no, kuv txiv qhia kuv tab sis kuv tus me nyuam ntawd nws mob kuv tau siv nws yeej zoo tiag tiag li kuv txiv qhia ntawd. Yog ntawd kuv thiaj lam muab qhia rau nej sawv daws tau pom tau saib hais tias tsob paj iab qaib no yog tias leej twg cog tau no khaws zoo cia nws kuj zoo ua tshuaj txhaum thiab. Es lam qhia no rau sawv daws tau paub xwb. Tej zaum nej yeej paub ntau tshaj kuv lawm tab sis kuv lam qhia no es tus xav saib los ho saib khaws coj mus cia tau siv. Es peb sib ntsib li no xwb os.